twi kisa comment totong abono jora mankhai ba. Na, abo to tam sasinai. Bangla bai khe kok tongo se de. Sir. Patapati gosagosi morese jibon ses. Sir. Tabuk Motha bai BJP gosagosi wnglai khe ba Bubagra bai DM gosagosi wngkha, tabuk maskhane public bo suffer wngkha, block office tala rwkha, DM office tala rwlaikha, huichoi wnglaikha, ekta sara Tripura rajyo no ekta tamungno, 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 ei dhoroner ekta poribesh wngkha. Hwnkhe abo to wngna se kok ya. Borokni ekoi ruling government o sorkarni sorik, sorkar bongni no. Sir, sir, oboisoi, sir. Bubagrani bo sorkar, DM ni bo sorkar, BJP ni bo sorkar, Mothani bo sorkar, Bubagra songni bo sorkar. Borok nijera no abono alap alochona khaiwi phoisola wng mankhamu. Kintu maskhane tabuk ei dhoroner mane jeta wngnani thik ya abono wngkha. Hwnkhe number two jeta nwng asol je kok swngna nai, sana, sina naimani abo to asole DM jeta tamnai SP ba police prosason jeta khaikha abo to gurutor onnai. Sir. Abo to kono mote wngna se thik ya. Nwng strike khaikha borok, thik ase, nini sorkarni birudde nwng tlangwi bongno tlangwi tala rwrwkha. Aro tala rwnairok bo bahai khaiwi police no logi tlangwi tala rwlaikha. Sir. Hwnkhe abo to nijeder bisingo bujapora khai wngmani pore tabuk maskhane pathar boli wngkha SP. Bo to sorkarni ei dhoroner monobhab, compromising monobhab. Sir. Abono manage khaina thangtini maskhane tabuk SP pathar boli wngkha. Sir. Hwnkhe judu SP jeta khaikha abo ba police adhikarik jeta khaikha abo to sorkar tongwi sorkarni birudde, ar jara tala rwnai borok bo police no tlangwi tala rwlaikha. Abo bomtwi dhoroner satar, bomtwi dhoroner tala rwlaimung andolon. Jak, kwpalo tongwi hamjakni tamo nugo hwntwi nukna kwlaio tei tamo khaisinai. Ei dhoroner andolon. Borom gwnang obo to srai srai khlaikha nwng. Hwnkhe tabuk jeta illegal immigrants ya khe ba raida chayatwi je hasteo tongo, joto hasteo no hwnwi Bharat haktoni hapang je saklaimani bisingtwi no nugwibo tongo, rohorlaimani, alongo choplaimani, ya khe ba aina rohorlaimani. O hasteo le obo hai je borom gwnang Ranjit Debbarma bo khorang kwrak khe twisajak, obo rok le bwtwi uansuk tongno? Na, illegal je phano phaito, bono to push back khainani ni dorkar. E bishoye kono sondeho kwrwi, compromise wngna bo dorkar kwrwi. Jara illegal phainai borokno to rohornani nangnai. Jekhane phainang tongo. Kintu tabuk borok jeta saka 19 May theke 20, 18 June ek mas. Oi ek maso je rohornani bagwi jeta samani. Sir. Cut off year le tamo wngnai? Karon chini 1952 salo kaisa ei je passport ni pore kaisa ain wngkha, je 52 sal theke jara phainai borok illegal, mane without passport. Aboni pore Indira Mujib chukti wngkha 1971 salni 6 March. Aboni pore 2020 ni 24 ni 10 March, tamnai nini CAA notification wngwi Robindra Reang man gwnang IAS officer no chairman khaiwi jara Hindu phainai Bangladesh ni, Pakistan ni, Afghanistan ni borokno nagorik rwnani bagwi ain no khai rwkha. Bo ain ni bittite bo ain no cut off year wngnai, bo ain ni bittite bongno push back khainai. Ar nichoi push back khainai hwnkhe to bongno identification khaidi. Kintu sorkar, chini bubagra songni sorkar, borok bo tongna thong, kuno to osubida kwrwi. Abo byaktigoto bai Ranjit Debbarma MLA ni bepar ya, abo sorkarni bepar, central government ni bepar, rajya sorkarni bepar, chini bubagra songni sorkarni bepar. Right, sir, right. Borokno siddhanto nathong, oro Ranjit Debbarma byaktigoto bai to chirik mokroknaini kuno karon kwrwi, Radha Charan Debbarma chirik mokrok khainani dorkar kwrwi, sorkarni siddhanto implement khaithong, bas paikha bole tei tamo tongba. Oboisoi sir. Hwnkhe tabuk borok gwnang je Ranjit Debbarma sir je chirikhogwi tongmani obo kuno hanmung kwrwini bahan se kwlaio na sir je bo chirikhok tongmani? Jai bini chirikmung bo chirik thang abo kaisa borok chirikmano ani kuno boktobyo tongna kokya. Kintu asol jara chiriknani dorkar borok chirikna nangnai, sorkar chirikna nangnai, sorkaro jara tongnai borok chirikna nangnai, bubagra chirikna nangnai, Manik Saha chirikna nangnai. Boni sorkarno notification khaikha, hwnkhe boni sorkarno uddog nathong. Kintu sorkar to kuno help nukya. Ar borok bisi interest wngkha, biyang nini o tamo hwnai Myanmar ni jara phainai, ei je tamo hin, Afghanistan. Myanmar ni, na, na, Myanmar ni jara phainai rok, ei je Bangladesh o tabuk soronarthi tongnai rok. Acha, acha. Borokno rwkhlainani abo se bisi interest central government ni, kintu gota desh no nukha. Abo to tabuk bishesh khe ekta dhormiyo jonogosti ni pore ei dhoroner mane tamo hwnai borokni dristibhongi. Hwnkhe jodi wngna hwnkha khe to jara phainai bakno chinnito khaithung, tabuk bo to sara desh no tongo, Tripura bo tongo, identification khaithung, sorkar to abo sorkarni daitto. Sir, ta kisa jora ridi. O swkango ni salo je borok gwnang chini bolong montri tabukni Sir Animesh Debbarma koktwma thumnai rok bai swngjakmani je sorkaro tongtwtwino je sorkarni habadongno berep mano twi kisa swngmani, phiyaba bo saka, rajnitite sob kisui sombab. Abo ki bobo hai kokno saka na sir bo? Abo bo dristibhongi te saka, abo to bono sai mansinai. Tobe abo bo thik, rajniti o to abo eko lokachuri khela bo wngwi mano. Kok ri kok narwkyani bo wngwi mano. Tabuk ang to kha khaio, jai hok jang na tong wngkha. Tala rwmani prosongo twino bo hoito sakana je rajniti o chwng to abo ekta rajniti dol obo tala rwnani bagwi uddog nakha chwng sorkar montri. Kaje chwng to sorkarno rokha khainai se chini daitto. Kaje abo eirokom dristi mane eirokom aspect theke no hoito bo sakana. Kintu ani kok o jaga se poriskar. Tala rwkha thik ase, tabuk bubagra bo poriskar khaithung, khaina uchit. Asole bo issue no twlangwi DM bai bondoni dino sana jora ba horo thangwi malainani thangkha. Abo bo bubagrani torof theke poriskar khe sakha hwnkhe, asole tabuk ei je oroi poroi wnglai tonglaimani o bepar no twiwi, taile bo issue abo bo borok sinani dorkar. Abo ang bektigoto mone khai ang bo, ani bo curiosity je na, bo issue twi abo kok sanani thangkha, abo jonogonno sakha khe belai kheno kaham wngnai tei khe. Taile pore jonogon poriskar wngnai, jonogon bichar khainai, ang twi kok sana thangma se DM ani kok khanaya, lukurok khanadi naidi. Poriskar porichonno wngwi mano, ek. Dui number hwnkha khe, jodi aswkno opoman khaijago hwnwi jodi kha khai khe, BJP government bubagra song, sorkar to bubagra songno sotpotroi to tamo deny khai tongmani nugwi tongo. Nini Tiprasa Accord wngkha, 6 mas ni bising wngnani kok. 2023 ni 2 March wngkha, tini 2023, 24, 25, 3 bosor running. 6 mas to dore kok, 3 bosor running, kuno khobor kwrwi. Hwnkhe abo khe deny khaima kwlaiya. Home Minister, Chief Minister, Bubagra, Tripakhik Chukti, 6 mas ni bising implement wngnani kok. Khobor se kwrwi. Aboni bagwi andolon khainai dorkar kwrwi. Abo Tipra Motha no ignore khaima kwlaiya diba? Jodi tai no hwnkha khe ba, nwng kok sana thangma se nono mane tam nai sak nangya khai hwnkhe, nwng bai chukti khaijak, 6 mas ni bising na kok, nono mane chukti karjokori khaiya, abo khe sak nangmani. Santi chukti wngkha ekei, nini April maso, 2024 o, jara TSF bipothe porichalito wngwi bolongo thangkha, borokno kiphil twi phainani bagwi uddog nakha, kaham no uddog nakha. Chukti wngkha, 250 koti taka, borokni rehabilitation, maso 6000 taka rwnai, tini 1 bosor ni upor wng thangkha. Ebong Bubagra Tripura ni Mukhyamantri, Home Minister, bongni upostiti tripakhik chukti wngkha. Tripakhiya, abo to sotor pakhik chukti hinwi mano. Bolong borok bo jaga wngkha tongo. Hwnkhe aboni kunu khobor se kwrwi. Hwnkhe taile pore to nono aro kok sanani thangwi kok sanani riyani bagwi nwng andolon khaikha, nini dabi rinani bagwi chukti wngkha, chukti karjokori khaiya. Nwng aboni bagwi khe tamo bhumika tong? Je CAA khaina thangwi thik kochok kha, o CAA tabuk tamnai Narendra Modi karjokori khaikha, Rabindra Reang no chairman khai o jaga already committee tomittee form khai karjokori wng tongkha Hindu rokno tubunani bagwi. Tei pore nwng ekdige illegal migrant ni birudde lorai khainai, abar tei kaisa dige hwnkhe CAA khai jara phainai borokno o jaga nagorik nani bagwi nwng somorthon khai sorkarni sorik wngnai. Taile pore obo bomtwi hwnkhe man gwnang je Animesh Debbarma samani rajniti sob kisu nung hwnkhe sob kisu nung tongkha ta hwnkha khe kobo. Hwnkhe tini ni kaisa koktwma obo tongo sir je borok mwnang Ranjit Debbarma obo hai sabo je tabukno BJP bai chwng ekdom sorasori kagwi phainani mane ekdom jora hinwi sao. Bini o kokno twi rokle bwkhao bo hai uansukma rok phai sir. Na, borokno thangkha, tabuk borokno siddhanto ma nanai, tamo khainani dorkar. Asole jodi nunnotomo noitikota ni tei rajniti khaikha hwnkhe BJP jerokom bhabe ei government Tipra Motha, Tiprasa, Tiprani jonogon bai jerokom bhabe tabuk achar acharon khai tongo. Are taile pore oi sorkar to boboni bisise nwng bono somorthon khai tong. Boboni basic. Thik, thik. Nwng o jaga tini montri sobha thangkha, boboni bisise montri wng tong, half montri, full montri wngwi 11, 10 number, 11 number montri. 11 number ni montri, 10 number ni montri. Tripura rajyo kunu din wngya kho. Ekta prosason kaj khaina thang khe montri ni serial number aboni upor onek kisu nirbhor khaio. Tamnai protocol onusare Chief Minister, Deputy Chief Minister, ba 2 number montri, 3 number montri, 4 number montri, 5 number montri. Tripura rajyo kunu din wngya kho bo hai. Bamfront amalo Nripen Chakraborty 1 number, 2 number Dasarath Deb. Dasarath Deb jokhon 1 number wngphuru nini 2 number Baidyanath Majumdar. Manik Sarkar 1 number, kintu onek junior Aghore Debbarma, kintu montri sobha 2 number. Biplab Deb ni amalo bo tamnai Jishnu Debbarma 2 number, Biplab Deb 1 number, 3 number NC Debbarma. Sobse baje montri sobha wngkha tabukni montri sobha. 1 number wngkha Manik Saha, 2 number Ratan Lal Nath, 3 number Ortho montri, 4 number Sushanta Chowdhury, Tiprasa ni hwnkhe 7 number, 8 number, waisa 10, 11 se. Tamo samung tangnai. Hwnkhe bo noitik karono montri sobha o tongnai. ADC rang puisa rwjakya, 281 jon, 82 jon ni pension rimiya, tini 17 mas, 18 mas choliwi prai 171 koti taka naki liability. Hwnkhe tini nwng CAA chalu khainai bai nukhung khailai tongo. Nwng tini chukti, dui duita chukti ni kok ang sakha, o chukti karjokori ni kunu wngkha kwrwi. Norokno tripakhik chukti khai Delhi o Home Minister bai gota khaiwi bwswk hoi soi wnglai laikha, baji sok laikha, tabuk le wng sinai, tabuk le man sinai. Tamo wngwi tabuk porjonto 6 mas ni jaga 3 bosor running. Hwnkhe boboni bittite nwng o montri sobha no support khai tong. Tamo basic tamo? Tamo karon wngwi man? Nwng ADC no bo rang riya, hanang pinang khe tongo, beton punchi se rimiya, mungsa samung khaimiya. Hwnkhe somosto dik theke bichar khaidi, political dik theke bichar khaidi, rajniti nini thik ase, tamnai silai sangkha hwnkhe pistol pai mananai. Thik ase, Greater Tipraland wngya, 125tomo Songbidhan Songsodhon Bill wngwi ADC ni khomota pai wano. Abo porjonto tini deny khaijak tongo. Hwnkhe nwng sab man gwnang Ranjit Debbarma MLA jeta samani ang to kha khaio, o jukti kisu sakani ang to kha khaiya. Karon ekta sorkarno somorthon khaina hwnkhe ekta political party sudu rang puisa man sorman gari gura don dulotni bagwi twiya bole. Nwng jani vote nakha, voter, public, jonogon, Tiprabasi, Tiprasa, nwng bono bini bagwi nwng kok rwui MLA wngkha, bini sartho puron se nwng khaimaya, siklarokni chakri bakri kwrwi, ei je chakri bakri je kisa misa twlangma bo jaga Tiprasani quota o jaga puron khaijakya. Goto kisu din age police ni chakri twlangkha, 32 jon ST o jaga post fill up khaijakya. Aboni age mas dui ek age nini GT, GT 228 jona twlangkha, only nine mane wngkha person wngkha teacher, GT o sat jona, UGT o noi, dui jona. Hwnkhe siklarokni bagwi sadi, tarpore satroni bagwi sadi, tangwi chanairokni bagwi sadi, rajniti dik theke sadi, je somosto political demand 125 tomo theke arombo khai Tiprasa chukti, Shanti chukti theke arombo khaiwi somosto kisu jodi bichar bibechona khaikhe, khaikha hwnkhe ekta issue, ekta mane tamnai ekta dabi mane fulfill khaina bagwi sorkar uddog nai tongkha, abo to, aboni to kunu mari kwrwi. Hwnkhe bini je views, eto bini byaktigoto bepar abo, boni dolni bepar, borok thik khainai. Kintu ang kha khaio, kunu juktigota, kunu noitikota kwrwi i sorkar bai tabuk nukhung khainani moto obostha la ang antoto pokkhe ekjon sadharon rajniti kormi hisabe ani je upolobdhi obo Ranjit Debbarmani je chinta bhabna, ani chinta bhabna bo ekui no hwnwi ang kha khaio. Acha sir, hambai. Hwnkhe sir, o je Tipra Motha bai, sorry, Tipra Mothani Supremo, chini Rangchak Ha Bubagra bai je borok gwnang DM ni kwcharo patimung patiwi je tabuk SP, aro bo bini aswk, sorry, aswk hamlaini je bini post ni norjakmani, yakhai ba aroni bo nokhokjakmani. Abo khai sompurno sorasori mane kwnwi kwcharo, o tam se hin samani, patha tam hin samani, obo hai wngkha ta na sir? Pata poti gosa gosi morisi jibon ses. Moso hulka hwnkhe pata bai puti wngya diba, papota bai papota bwsa hulka hwnkhe moso to ses. Hwnkhe na, tobe o jaga police prosason, arakha doptor jeta khaikha Home Department, judu mukhyamantri no Home Department, obo onoitik. Obo wngnani thik ya. Are sorkar se nono nini office tala rwnani bagwi nwng se nungwi tlangwi tala rwgwi tongkha hwnkhe obo sorkarni ostitto biyang tongsi ba? Sorkarni ostitto biyang tongsi? Ang to kha khaio bono norna simi ya, bono to chakri theke se borkhasto khaina uchit. Ei dhoroner opodartho police officer tongnani dorkar se kwrwi. He. Ar oi je tala rwnai bo mwnwi lai tete mwnwi lai tete khaiye tamnai thangwi police no logwi tlangwi tala rwnani. Aswk ei dhoroner birotto phunukmani to bo bomtwi jani wngkha bo bwthang to saimaya ang kuni no nukya kho bo hai. Hwnkha khe sir, jora mankha haino hai ulo kwrwng phirano, hambai sir. Thik ase, hambai.